Robbers bambiza umsizi all the way from kwaNomgelekedla NPG kusekhaya lapho uPhongolo olumanzi abovu, konke kuyenzeka. We're close to 2024. Simbingelele emakhaya, sinthathe life, siyazibalalela, bayithanda phela lento engane zamantungwa radio station. Ngibize khuphuka, ukhuphuke nofikile mlomo, uthi ukhuphuke nofikile mlomo. Hayi, siyangena, hayi, siyangena. Sinibingelele emakhaya bakithi ku-93.6. Isho nje ngihleli phansi akona, sengibona ziyanqimza, ziyanqimza iy'ncingo, ziyaphakama. Ake ngibingelele the best ukhondro ubongeni, angibingelele my mom, ntombi yakwasimelane, ngimbize ugogo wakho mfana, umama, also my other mother, mam kanhlengethwa. Ah, madoda, khuphuka, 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 khuphuka mlomo, khuphuka mlomo.